Parani borok rok ba are phile sarkar rok bo naifeya hinke ba nugui mankhana kuwa rogo se toi rok maku jago skang bo skang kai botchini tabi di par. Hello guys, narwanchu kana tamoni bagai kheto hinkai anu kulung anu ko musuk tongo obo musuk murugui tongo ke musuk murugte toi kang rei faika ke toi kang jamani iro nukuni rogo kaisa kuwa khaija hai mane berari rijak kai naigana toi titong kuwa salamjak iko parani borok rok hingka obahaino iko guys kuwa salamjak hingke kuwani toi nui lagana obo khe hamnai kai kuwani toi nui paioi tai waisa musuk naima tongnai byangthang yang o jang bo ordek tongo yang ordek tongo ani musuk tini hingkai babu phaijia kisa samung palia hing tongo hingke ang muruk phaika tini musuk kai nai tongdi guys toi kisa nui lagana kuwani toi rok hingke daktino opungo tamni hingke kuwani toi khai raja ongo guys kuwani toi hingke daktino opungo tamni hingke kuwani toi hingke kisa raja hini khanao mane dakti opungnai jata kuwani toi hingke dakti opungo hingke toi nui pai malainai nai tongdi guys iko parani borok rok hingke obahaino harung kina rok se khairokma sincha kuwa rok sanamoi toi rok manungo phainai phaidi hai parani borok rok ba are phile sarkar rok bo naifeya hinke ba kuwa rok ni toi maku jago kaisa para gai ke gedi singno bo mai masai gala kasi kali ri gai parani borok ni swimming pool harung kona rok ase ebole short kakan nande mo sunai din dekla parani borok ni swimming pool bo no thaino mo kulika dia karti sarkar rok kai nainai se korei erose toi makulayo sung parani borok ba musuk rok no kiri se gate rok roi matong jago ai ple to chikeri du di dal kui ongya flang ya siksar bole bimal saga diba sarkar rok no saya sarkar support boro dia he boro bole ke sing bahaino para rok ni condition nugui mankhana kuwa rok se toi rok maku jago purai mo nui thaga dai ku khalai bai harung kona rok se sarkar rok bo phainai phaidi sudu burchini tasandi हेलो गाइस ये है बेस्ट आप लोग ने तो नहीं देखा होगा इन बार में वो rok bo bot buskang kai botchini tabi di para rogo phai kisa gurugui naidi parani borok rok bahai ontong hi obahai rok condition ontongo kisa naifeijadi kuwani toi rok se kulai tongo para rok hingkai obahai se etasi puro khorongnai borok toi kui thamani nukhana hingkai obahaino para rok ni condition ta sanai harung kinaro se kuwa khurei harung kinaro kuwa khurei toi rok maku jago toi rok manungo ekai neta beta rogo sudu vote gana election gana hingkai vote sini tasandi hingkai para rok bisingo kisa bere naidi
bom hai condition choli tong toi demand man manya tamo tong supply de tong korea tar bu kisa nai de sudo butchini ready obo chini sabai kunong ke nugman kana tai rong nei bithamani o jaga no saman case rok bukurok stong ko ke ta sanai saya video to haina kisang video khaiman se ke borok khorong nei no nugoi tai bo khaika ke jesuk manchok share khaide narok ke netarok ni oro video rok sogui no